don come again, we don come. My people, how una dey? Na still on Dem Say Dem Say. We dey the Dem Say Dem Say like this now. And like this now, another one don reach our hand. Wey we say make we take give una so that una go sef go see am. Our people wey be Naija police like this now, dem on their own, dem turn comedians. Because this one, if you see am, even you sef go surprise whether na armed robber be this, abi no be armed robber. E get one armed robber musician wey police people arrest. Like this now, e just dey the cell, just dey entertain the police people. And like this now, everybody just dey, dey listen to am, make him sing for them. As I see am, I say make I give una, make una see am too, so that we go know how our police people take be comedians. Wetin dey be say, if you know you never subscribe to this YouTube channel, I beg nwayoli and jejely go subscribe, because as I dey beg una now, tomorrow if I carry gun, na una fault e be. As I dey beg una, dey beg una, na una boy na I say I be. So make una help out o, make una subscribe on time. All right, listen and let's go. Look this way. Do you draw or you sing or you paint? No, I sing. What kind of song do you sing? Hip hop. Are you sure you're a singer? Yes, sir. Have you ever composed or sang any song? Yes, sir. Can you sing your song for a few minutes? Yes, sir. Okay, sing. Yeah, it's time to get one to grab my microphone. It's your boy, Benny the presenter. Last night on the microphone. Come on, come on, come on, come on, baby. Come on, come on, come on, come on, baby. Come on, come on, come on, come on, baby. Oh, na your love I dey search. Anaja girl, na your love I dey search. Taraba girl, na your love I dey search. Benue girl, na you me I want to. Benue girl, na you me I want to. One question, don't bad. One question, don't. Okay, cut, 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 cut.